ke kharok ma sungsa sini bukhuk juk samjana de borma tamo basina o sungsaro na basia haina hai ruwana mar jangne borok Omo hingke miyani kok tuma mangpili je dara poho tiripura bo je sanjona debo mano nai phayoi kok sapai mani warama sincha mangpili je sanjona de mano je Bangalore hastini hospital o bono treatment khai mangala khai hinai derek no sairika bono tabo hingke bon duita hospital change ma heka Bangalore tabo Bangalore ni tabo je Mumbai o mathang chenai kya hingke je sanjona de mani bagoi joto suri baidi hingke tabo kha khao bo tabo Mumbai o thangka hingke hamoi phayo no hino kha khao tamo hingke tripura sarok maya gana rok bono aswkke chuba kha hingke jagai jagai rang koklaioi rang thumlaioi rohorka hingke tabo mutai bo bono naikha nango phaidi hingke je chung dara poho tripura ni koktoma rok nailekano tabung no hospital ni phai sopai dro ani mokol mukhang rok nui mankha tini samjana ni bagai sapung no jaga Bangalore Korbangla opposite o hospital tlang mani sajaka je bono duita Bangalore duita hospital change khlaikya saire ka bono direct orono treatment riman grak asu infection ne balai ke wanama sangsa balai ke kharok ma sangsa sini bukhuk juk samjana de borma tamo basina o sungsaro na basia haina hai ruwana mar jangne borok khna morning ni borok Mumbai o matlang nai bukhuk juk samjana de borma no clear kok to man rok no ang clear sai tongo jara ani video nai tongnai rok jara Bangalore tongnai tipra sarok please kebo jodi o hospital o thangna naia samjana manai no o hospital ni ship kalai tabo hotel o booking khai o room langjak belai ke wanama sangsa tini bini family kablai jak dukho nangjak borok 6 jon phaijak sini bukhuk jak jodi tongmung no o hapang Tripura rangsak hawo tongna jodi ishorni uporo jodi bo tongna musuk phano botini o hasako doctor rok sairika te koyek din se tongsinai borok asuk tongra khne belai ke kharok ma sangsa belai ke ang nijeno mokol mukti klai thanga tini bini ma kabo ani besano bahai ke pran basir sinai but ishorni upore se sio tabo samjana no লাখ লাখ রাং রেফানো বাসিনানি সম্ভব হাইপানো সুরি যাবাইদি সামজানা মানাইনি বাগৈ ববুসেক জরা হামনো সাইমিয়া Bangalore তুখা মিয়ানো তু তিনি ন দুইটা হসপিটাল চেঞ্জ খাই পাইকে কেবো এডমিশন না লাগলিয়া বনো তামো আসং রুগিয়ং কা বিনে হব বলাই খে ওয়ানামা সিংসা ক নাঙৈ তঙ্গো তেবো sini bukhuk juk samjana ni bagai hel nangai tongo donation nangai tongo rebaidi sini brother pohor and bisal deborma browna special hambai thanks for tangai bro ase bro o manai samjana loge wo tini sing ase wati sek sing Tripura people foundation bukhak te 10 people lang thanga ni team dog no jodi जों जदि बागै नाय माने जारेंगे किसा किसा बागै 10 जन borok na khe o samjana tini basai thaima kamo bagai bernai miya mokol bai simi naijak nai kisu khlai miya manai no ang suriwo ishor ni thani bhagwan ni thani manai samjana ni kisa hamra jadi o ishor o bhagwan tini asu ha koto Bangalore kotoma o hospital se admission narli angke bonobo jagat lang hamra sinai belai ke jengjal kotoma asaijak belai ke wanama sangsa belai ke kirima sangsa ani jibono first time o ke bemar khana o tabo Mumbai o khana morning o tlang puru saiman nai tamo todonto basine de na basia norok suri jabai di manai samjana ni bagai ani bokrok chip ung tonga watei man jagai phaimani ang tongnai bai 20 kilometer 1 hour hai ke salu hai pano thangnai ka sang zaman sak sini
team rok thangai donation nikha ang nije bo thangka balai khe wana ma sangsa bini urugi balai khe kirima sangsa bini urugi kabja buma miani simi borok mairong masalaya da pohor rok sini manai bisal rok te bini mama tong borok 6 member phaija borok 6 member borok tabo hotel book laikya saimiya samjinani bagai tamo buskani bagai balai khe dukho nangja sungbo dukho nango tangi dukho naya tongnasa sungbo dukho nango sungbo bono kaham khlaiye treatment rohore je rohona musumani bo haipano bono tini Tripura o rang krini bagai bini fatar haste o tu phaimani tini obai ke sajago balai khe wanama sungsa balai khe kirima sungsa suri jabedi takok tai bokok song rok manai samjanani bagai ja mansok suri jabedi balai khe condition hamyangui tongkha manai samjanani bagai sung tam khlaine sung nai ko som nai mano tongkos tekusuk khlaina krai ishorni thani se tabo ishor jodi manai samjana no narak na kai bini uporo se bhagwan uporo ishorni uporo bini uporo no bo naragya mansa khairle do balai khe kharama sangsa obno takoktai bukhok song tini ni matter no buji man khana manai samjana no duita hospital treatment ni bagai bini kansat hospital no rikha puilangke hospital private tlangkha private ningke asung amount sano asung renani khomata kre 3-4 koti borni mannai haipano government hospital to Karnataka Bangalore haipano orobo doctor ok sairika অসুস্থ ন সিনথানি উংরা অন্য কুবুনি হসপিটাল মুম্বাইত লাংদি নে সাকলাই রেখা অরনি MBBS হিংগাই ওয়ানা লাইখা সং আসক 20-30 জন থাংজাক তিনি মনাই সামজানানি বাগে আসনো তাকোকাই বুখক সংরক খানাই মানখনা নই মানখলা ani ভিডিও নাই তংনাই রক zaman sau o video no share khadi jemon rangsak maya gnang rangsak tipra sarau khana to jemonai samjanani condition bahai choli tong tamu phano balai khe kabja bin babu bin mama balai khe kirima singsa wana ma singsa boy bemar manja kha sini bukhungso samjana অবনো তাকতে বুখক সং যত সুরি যাবাদি মতাইনি থানি যত সুরি যাবাদি ঈশ্বরনি থানি মনাই সামদিনানি বাগৈ আং যতনো থানি কইও তাবক বনো কোনো হসপিটাল ত্লাংলিয়া তাবো হসপিটালি মনো তু ফাইকা তাবো হোটেল বারানাওয়ে অরনো তংলাইনাই খানা বনো Mumbai Rwana Zagna morning ni time mo kana Mumbai tlang jano asungna hambai jotano